Diretór Téknika Federasaun Futeból Timor-Leste, Gaspar Quintão, husu ekipa Liga Futeból Feto hatudu jogu orijen Timor-Leste nian iha kompetisaun Sub-20 iha rai-liur. Gaspar Quintão hato'o lia hirak ne'e iha serimónia despedida ba ekipa Selesaun Nasionál Timor-Leste feminina senior no Sub-20 ne'ebé sei bá partisipa jogu iha Vietnam no Laos iha tempu badak ne'e. Parte diresaun téknika nian, husu atu ekipa rua ne'e bá joga di'ak, joga kompaktu, no tenke joga ekipa, rona malu, atu nune'e bele atinje ita-nia objetivu ou rezultadu jogu di'ak, liuliu ne'e, tanba iha ida ba AFC nian, ida ba AFF, AFC nian ne'e jogu ne'ebé desizivu tebes, tanba ne'e mak tenke konsentrasaun full no fokus ba iha jogu di'ak atu nune'e bele kompete ho di'ak iha kompetisaun Sub-20 sira la iha fulan ne'e. No mós ba senior, mós hanesan, maski jogu AFF, maibé ida-ne'e nafatin tenke hatudu tanba jogadór senior ne'e hira no kalan bolu no ba iha klube balu iha liur atu reforsa jogu Liga Feto nian iha liur, ida-ne'e agradese wa'in tebes ba imi-nia esforsu tomak no ami husi FFT, ami apoiu nafatin imi-nia esforsu atu nune'e bele joga didi'ak iha ne'ebá, teknikamente atu nune'e bele hatudu katak imi sai husi Timor ba joga iha klube iha liur ne'ebá, imi hatudu imi-nia jogu ne'ebé mak orijen husi Timor. Enkuantu Adjuntu Sekretáriu Jerál FFTL, Fernando Batista Xavier, konsidera ne'e sai misaun ida reprezenta nasaun Timor-Leste iha mundu, tanba ne'e tenke asume ho responsabilidade. Maibé lori Federasaun Futeból Timor-Leste nia naran, hakarak husu ba ita-boot sira, labele hela de'it sente hanesan orgullu ka priviléjiu ba ita-boot sira, maibé ida-ne'e hanesan misaun ida ba ita-boot sira, ne'ebé mak ita-boot sira tenke asume ho responsabilidade. Tanba ita bá reprezenta ita-nia nasaun, reprezenta ita-nia bandeira nasionál. Tanba ne'e, husu ba imi hotu, jogadór sira, ita bá reprezenta ita-nia nasaun, tenke tane no dignifika ita-nia imajen, bandeira no Estadu RDTL. Ita-boot sira hanesan duta ka embaixadór iha kompetisaun internasionál sira. Tanba ne'e ita-boot sira tenke hatudu ita-boot sira-nia responsabilidade, ita-boot sira-nia dixiplina, hanesan ohin ita-boot sira-nia kapitaun hatete ona, atu nune'e hatudu ba iha ita-nia nasaun adversáriu sira iha kompetisaun ida-ne'e, katak maski ita-nia país ne'e, nasaun ne'e ki'ik, maibé ita mós iha dignidade hanesan Estadu ka nasaun ida hodi hamriik no kompete iha kompetisaun sira ne'ebé mak ita sei bá kompete. Iha fatin hanesan, kapitaun ekipa senior, Dolores Verdiana da Silva, hato'o agradese wa'in ba manajemen FFTL, ba treinadór ofisiais, inklui Asosiasaun Feto, ne'ebé fó ona konfiansa ba ekipa futeból feto Timor-Leste ba kompete ho eventu internasionál ne'e. Nia promete sei mantein dixiplina no sei esforsu maka'as liután, hodi fó rezultadu di'ak ba ekipa nasionál, no mós ba nasaun RDTL. Obrigadu dala ida tan ba oportunidade. Ha'u em nome de ekipa selesaun nasionál senior nian, ha'u hakarak hato'o obrigadu wa'in ba parte manajemen FFTL nian, treinadór sira, ofisiais sira, no mós Asosiasaun Feto nian, ne'ebé maka dala ida tan fó oportunidade no fó konfiansa mai ami hodi bele reprezenta nasaun ida-ne'e iha eventu internasionál sira. Di'ak, hanesan ha'u-nia liafuan ha'u hato'o ona iha fulan hirak liubá, katak ami sei mantein ami-nia dixiplina, ami sei mantein ami-nia servisu hamutuk, rona malu, no ami sei esforsu maka'as liután hodi bele fó rezultadu ne'ebé mak pozitivu ba iha ekipa ida-ne'e, no mós ba nasaun ida-ne'e. Ita hamutuk, ita servisu hamutuk, ita kolabora ba malu, ita rona malu, ha'u hanoin katak sei halo ita-nia ekipa ida-ne'e sai unidu no Totál jogadór hamutuk na'in 23, husi ekipa sub-20, sei arranka iha loron 3 fulan Agostu ne'e, enkuantu husi ekipa nasionál sei arranka iha loron 5 fulan ne'e, no sira sei demora iha ne'ebá kuaze loron 10. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.